물어본 네가 봄이 던 네가 따라라라라라리 널 보고 있으면 말게 baby 너를 위한 멜로디 멜로디에 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it 따라라라라리 널 보고 있으면 말게 baby Hai guys, kembali lagi di channel aku Lovely Stars. Hari ini aku mau ke sekolah guys. Aku nge-vlog sekolah gitu deh. Nah, jadi di sini kita pertama ke sekolahnya dulu ya guys. Bentar, aku bingung. Ini adik aku guys. Adik aku juga ikut nge-vlog. Sekolahnya di mana ya guys? Aku lupa. Bentar. Di mana ya lupa? Oh iya, kelewatan. Kita belok dulu ke sebelah sini. Oke, udah kita taruh parkir. Itu outfit aku hari ini kayak gitu ya guys. Kita jadi students dulu. Oke deh, kita masuk. Ini ya guys sekolahnya. Aku duduk di mana? Aku mau nulis dulu. Ini lagi pelajaran matematika ya guys. Aku nulis soal berapa ya guys? Oke, 12 kali 5. 12 kali 5 guys. Oke, kita kerjain dulu. Ada yang tahu nggak guys 12 kali 5 itu berapa? Komen di bawah ya. Oke guys, udah selesai. Sekarang kita pulang. Waktunya kita pulang. Oke, aku ini dulu. Ini apa lagi guys, emang suka ada kayak gitu. Kayak aku ambil sepedanya dulu, kita pulang. Aku belum bikin rumah sih guys. Semuanya di mana ya guys kira-kira? Di kos-kosan atau di mana ya? Jangan di kos-kosan kali ya? Nah deh, aku malah mau ke kos-kosan. Oke, sini bukan. Kita ke atas. Kita bikin rumahnya di sini aja ya guys. Tuh di pojok. Nah sini. Yang mana ya guys rumahnya? Aku bingung lagi. Yang mana ya yang bagus? Ini kali ya. Kita lihat. Oke guys, udah. Mobil siapa guys? Ketulis banget. Oke, masuk. Mana ya guys ada? Oh oke. Udah tuh. Iya, ada yang mau masuk. Aku takut banget. Aku pernah ada yang masuk padahal udah aku kunci, tapi tetap aja guys ada yang bisa masuk gitu. Oke, udah aman ya. Terus kita ganti baju dulu karena kita mau ngaji. Cerita tuh ini kita ngajinya malam ya guys. Aku ganti baju dulu. Ya, ada yang ngambil. Ada yang mencuri guys. Ada yang mencuri duit aku. Udah dikunci loh guys. Tuh kok ada mobil merah sama ada polisi sih. Udah aku kunci tadi. Bener, dah lewat mana? Ini juga nggak bisa ditutup sih. Guys, kok nggak bisa ditutup tuh? Gimana ya? Ya Allah, itu perampok. Bentar. Itu loh perampoknya. Capek. Nyebelin banget nih kalau main kayak gini. Udah kesel, padahal tuh udah mau ngaji. Tadi juga ada pas aku lagi ganti baju, ada yang masuk rumah gitu. Aku skip ya tadi. Jadi kalian nggak tahu gitu. Ini juga kenapa sih gak bisa ditutup? Tuh. Nah, ada mobil.
guys. Aku tadi ganti Oke, guys, maaf lama. aku bikin rumah ulang soalnya tadi nggak bisa ditutup guys pintunya. Aku rumahnya mirip adik aku ya. Tuh sebelah aku tuh rumahnya adik aku. Tuh lihat tuh guys. Kita ya Allah ini kok. Nah, maaf nih aku nyangkut terus dari tadi. Ya, jatuh mulu deh guys dari tadi, maaf ya, ini emang rada-rada gak jelas. Aku masih bingung nih dia bisa lewat mana sih. Gak bisa tuh, gak bisa loh, padahal tuh dia bisa masuk loh. Masuknya dari mana? Aku bingung. Masih dari garasi sih guys. Di garasi masa? Nanti aku Kan? ganti baju dulu. Tapi gimana ya guys? Masa sih dari garasi? Yaudah deh aku ganti baju dulu aja. Pada lama banget. Ngapain ngurusin lagi kan, aku ganti baju dulu. Ganti baju ngaji ya. Bajunya yang mana, yang cakep. Ini cakep gak sih guys? Yaudah biarin kan, buat ngaji gak usah cakep-cakep banget kali ya. Terus kita nyari buat nutupin jenongnya, itu ada jenong-jenongannya gitu. Oke guys, udah aku skip soalnya lama takutnya ya. Oke, aku keluar dulu. Adek aku kayak tadi udah, oh ya aku lupa dikunci, lupa. Oke, adek aku tadi ada deh. Kayak adek aku tadi di sini dah. Tuh di sini tadi. Mana adek aku guys? Ya Allah, kok di depan rumah adek aku banyak kayak gini sih, kayak aku tadi guys. Kok bisa gitu ya guys? Aku salah, ganggu banget. Aku bilang aja guys, jangan pada di sini. Saya mengganggu banget. Maaf ya guys, ini bukan ini, tapi emang ganggu banget. Maaf ya guys. Kalau ini udah tinggal aja. Mana adekku? Mana? Kamu? Oh itu bukan. Bukan. Oh itu tuh. Lagi lari. Oke, kita menuju pengajian guys. Ayo sini, woi. Nah, yuk. Ini guys pengajiannya tuh. Ya. Oke, kita terus aku duduk di sini ya guys. Baca Al-Quran dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Minasyaitonirrajim. Oke guys, udah selesai. Saatnya kita pulang. Ayo Allah, ini kenapa sih ya guys? Dari tadi nyangkut terus. Aku juga rada bingung. Aku masih penasaran banget sama ini sih. Tapi ternyata ya itu. Oke guys, kita pulang dulu ya guys. Mana adek aku guys? Adek aku mana? Kamu ingat dah. Nah itu, yuk. Bentar, aku, nah udah, aku ngambil pendara. Beli es krim dulu guys. Yaudah aku juga pengen beli es krim dulu lah ya. Masih cuma ada aku guys. Ini gimana sih cara ngambilnya? Nggak bisa, malah registrasi. Aku pengen rasa yang bubble gum loh guys. Oh nah dah. Ayo, udah belum? Ayo. Oke. Ambil sepeda dulu. Oke guys, kalau lagi makan rasa bubble gum. Oke, kita karena mau pergi, kita nanti aja ya guys makan es krimnya. Kita lanjut pulang dulu. Semoga nggak kerampokan lagi ya guys. Tuh guys, aneh banget masa masih ada di sini sih. Itu kenapa? Mau ke rumahku. Iya guys, ngapain dia? Tuh. Maaf guys ya, tadi aku cepetin, dia rada mengganggu. Oke, di sini tuh. Aku mau screenshot gitu sebenarnya guys.
Tapi nggak usah kali ya, nggak usah lah. Oke guys. Oke. Ini satu guys. Oke guys, udah selesai, segini dulu video dari aku. Kapan-kapan lagi ya guys yang mau bikin video, ada yang mau live atau apaan, tinggal komen. Komen mau kayak mau tentang kayak puasa, mau apa, terserah ya guys. Oke guys, bye bye. Kapan-kapan lagi komen ya kalau mau. Jangan lupa like dan subscribe.